¿Qué pasa? ¿Por qué estás empacando todo? ¿Por qué barres la taberna? Se ve demasiado despejado. ¿Acaso no lo sabes? Ya no funcionó. ¿Qué? ¿A qué te refieres con que no funcionó? Burgón, ya no habrá más fogata del viajero. ¡Quebró! ¿Entiende? Todo ha terminado. Grail, ¿me vas a hacer llorar? Lo siento, viejo amigo. Así las cosas. Con muchas ilusiones puse los cimientos en este gran lugar. Y ahora ha llegado el momento de decir adiós y para siempre. Grail, no. Puedo pedir un préstamo. Tengo amistades en Cordelia aún. Déjame echarte una mano. Olvídalo, Burgón. Fueron muchas las deudas que pagar. Déjalo ir. No, no. Debe ser un mal sueño. Esto es mi hogar y el tuyo también. No. Solo mira, Grail. Se llevan el barril que antes usabas como silla. Ah, mira eso de allá. La escoba rota donde el tío Bran se lució para impresionar a una vieja mesera. Ay, no es cierto. Ya botaron el sartén donde el gordo vomitó por primera vez, Grail. ¿A qué no estás desechando objetos? Sino memorias. Lo sé, amigo, pero ya no hay nada que hacer. Mira, ¿te acuerdas cuando tu puerta casi me asesina? Aún guardo la cicatriz con cariño. Por favor. ¡Feliz Día de los Inocentes, tonto! ¿Qué? Sí, hoy es el Día de los Inocentes. ¿Eso quiere decir que no te vas? ¿La taberna seguirá? Ni con el mayor temblor, ni por una bestia demoledora, esta taberna caerá. Lo que estás viendo ahora, amigo mío, es una remodelación. Se está limpiando el lugar para darle una presentación espectacular. La fiesta de la montaña abrirá las puertas para todos, así que atentos. La gran posada del invierno ha llegado y junto con ustedes despediremos el año. ¡Ay, menos mal! ¡Oigan! ¿Qué demonios están mirando? ¡Vengan y ayúdennos! ¡Ay, Burgón! ¡Tú puedes solo!